Ech begréissen iech dann haut zu engem méi spezielle Part, wëll et wäert dee leschte Part sinn, wou Splatoon 2 Online-Modus gespillt gëtt. Jo, dir hutt richteg héieren, fir Team Lëtzebuerg ass dat eben eng Referenz. Ech wäert eben mat Team Lëtzebuerg nemmi um kompetitiven Niveau Splatoon 2 spillen. Dat ass eben haut geschitt, lo den 29 August, de Video kënnt lo den 30. 31. eraus. An ech erklären e bëssen hei, sou während 10, 15 Minutten, wéi der am Background gesitt, wou ech Splatoon ronderëm spillen, wisou et dozou komm ass, dat mir als Ekipp ophalen um Kompetitive matzespillen an d'Spill just nach als just for fun unhuelen. Dir hutt also richteg héieren, mir halen op kompetitiv Splatoon ze spillen. Dat heescht awer net, dat mer komplett ophale Splatoon ze spillen. An zwar eng laang Diskussioun, nämlech ech hunn elo MKU e klenge Rapport geschriwwe gehat, wéi dat Ganzt ausgesinn huet an do war eben d'Fro, Maache mer MKU on a virun oder net? Et war och d'Rieds fir Splatoon e Kader opzestellen. Mir hunn do och Experienz gesammelt scho bëssen a Splatoon 2, wéi dat mat deenen Turnéieren ass. An wien et op mengem Youtube Channel hei verfollegt huet, mir kruten da wuertwiertlech an d'Schnëss. Nodeem d'Spill knapps een, zwee Méint eraus ass, huet et elo scho quasi keng keng Méiglechkeete fir dat mer do iwwerhaapt nach eppes ze soen hunn, wëll do einfach eng Community ass, déi staark ass an mir eben vun Felder sinn, déi net sou gutt sinn. Et war eben eng Diskussioun bäi Team Lëtzebuerg, wéi mer et elo maache mat der MKU, wéi gesot. An do kann ech folgend soen, Ech hunn d'Leit ebe gefrot, wéi et ass. D'Leit kënnen hir Meenung äusseren. Ech hunn d'Leit och eng Kéier perséinlech ebe kommentéiert, kann ee sou soen, am Sënn ech gesot hunn, hei esou an esou, esou hues dech geschlo. Beispill eben ass, wann ech elo MKU e Spiller hat, dee guer net gespillt huet, dann hunn ech mir och gesot, leider Gottes konns net spillen. An ob Mario Kart 8 Deluxe um Kompetitiven eppes fir dech ass oder net, dat weess ech och net. An mir hunn eben e spezielle Fall, ech denken ech kann et erwähnen, well et geet haut ëm Splatoon 2, nämlech den Daniel alias de Brandon, iwwregens de beschte Spiller a Splatoon 1 an wéi et elo ausgesäit op Splatoon 2 ass en et och, wëll en net vill muss dofir maachen fir do de beschten ze sinn, géif ech emol einfach soen. An zwar den Daniel huet Mario Kart 8 Deluxe Och matgespillt, huet awer och emol géint d'Spill gesténkert an mir hunn halt geduecht, hey komm mir maachen den Splatoon Kader awer erëm op, och wann d'Chancen net gutt ausgesi fir eis, wëll déi ganz grouss Teams sinn bei wäitem besser wéi mir. An mir hunn halt gehofft dat hien eis do giff bëssen coachen. A mir hunn och sou Leit wéi de Pingo gehat, déi mat Splatoon 1 zimlech spéit ugefong haten. Déi hunn och gesot, allez ech probéieren et och. Den Eric och, obwuel e Rocket League léiwer huet an och do um Kompetitive ganz, ganz héich ass, huet sech och geduecht, allez komm mir ginn e Ruck. Dat den Daniel eben do och gesäit, hei bei TL bass de richteg a mat TL kanns de awer probéieren. An niewebäi hate mer och eng Partie nei Leit krut mat Splatoon 2, déi et wollten unprobéieren, matspillen. An tjo, alles gutt gelaf am Sënn vu mir hunn ab und zu och gespillt, natierlech och net sou oft wéi Mario Kart 8 Deluxe elo de Fall war. Mee wéi der et vläit eraushéiert, eise Coach, dee mir och vläit als Coach gesinn hunn, wëll et eben een ass, de beschten aus dem Land, do ass keng Diskussioun. Heen huet eben sech dozou entscheet vum Release un fir do einfach fir sech emmer just ze spillen. Dat heescht schwiereg fir mat dem ze kommunizéieren, schwiereg fir TL och do ze pushen, well ech riit aus gesot léiwer Mario Kart spillen oder och Rocket League an a Splatoon 2 meng Zweifel hunn, well ech nach ëmmer soen, dass Splatoon 1.5, a gleeft mer et sinn och vill vill aner Leit déi dat elo och der Meenung sinn, dat souguer bei Splatoon 1 um Kompetitive bleiwen, och wann et der aner fir keng Chance huet. Mee haut war eben den Dag, huet den Daniel eis mol endlech och geäussert, wat hie sech elo zum Ganzen denkt. An zwar, en huet eis geschriff, e géif Mario Kart Competitive nach eins mat eis zesumme spillen. A Splatoon Turnéiere mat TL éischter net, do géif et em leed doen. Dann hunn ech natierlech gefrot, hues de elo awer eng aner Ekipp fonnt oder hues de d'Flemm um Spill? An elo kënnt eben de Saz, ech zitéiere, Splatoon ass esou, ech wëll lo kee vun iech schlecht schwätzen, awer dir spillt an engem komplett, dir spillt an enger komplett anerer Liga wéi ech. An ech spillen dat Spill gäre fir mech ze beweisen an ze gewannen. Awer wa mir bal all Match verléieren, ass dat demotivéierend fir mech. A wann ee kompetitiv ee Spill spillt, wëll ee jo och gewannen an net verléieren. Sou, also Dir hutt elo dee Saz héieren an do ass eben nach Klammer op, Marquardt ass souwisou net sou wichteg fir mech. Do fäls de bësse vum Stull, well hunn d'Leit net verstan, wat ech mat Team Lëtzebuerg wollt erreechen, nämlech Team Lëtzebuerg hunn ech e bëssen d'Gefill, wann ech dat do analyséieren, sollt laut Daniel och kompetitiv E-Sport a sou maachen. Da soen ech elo eppes hei am Land, E-Sport, vergiesst et. Wisou? Ech mengen, ech muss do just zwou Zuelen an een F bäinee setzen. Dir gesitt jo, wéi déi dat opzielen. Dat ass amateurhaft, dat hunn och aner Youtuber gesot. An jo, grad als Lëtzebuerger an och eng lëtzebuergesch reng Ekipp, eng reng lëtzebuergesch Ekipp, entschëllegt, ass dat einfach eng Saach vun der Onméiglechkeet. Mir ass et gëtt drëms gaangen, datt mer mat Splatoon 2 Fun Moments hunn. Mir haten déi och an der ESL deemools, Go for Splatoon Europe Cup. Mir sinn och 25. ginn, wou ech éierlech gesot hunn, Dat ass eng Sensatioun fir mech. Ech sinn zefridden domadder als Leader vun Team Lëtzebuerg. An anscheinend, wéi der draushéiert, et gi munch Leit, déi sinn net domadder zefridden. An wann ee bal all Match verléiert, dann ass dat demotivéiert. Giff ech soen, wa mer all Match verléieren, da misst de och mol vläicht kucken, dann läit de Feeler net nëmme bei denger Ekipp, mee och heiansdo bei dir selwer. Och wann ech ëmmer soen, den Daniel huet e gudden Niveau, dee beschten am Land. Mee gleeft mer, och wa mir géint aner Leit gespillt hunn, heen ass heiansdo och salzeg ginn, wann aner Leit besser war wéi heen. An heen huet sech eben elo dozou entscheet, en huet mat TL a Splatoon bei eis eben ofgeschloss. Hie gesäit do ze vill Problemer bei eis, Problemer am Sënn vun de Coach, also indirekt de Coach wëll och net mat eis spillen, ne, da wësst der Bescheed. An jo. Do hunn ech e gefrot, Kanns de mer d'Problemer e bëssen erklären? Do krut ech och scho rëm keng Äntwert. Fir all déi opzezielen, géif näischt änneren, et ass souwisou vill ze vill. An da kënnt eben de Saz, Ech wëll Splatoon an Zukunft nëmmen nach kompetitiv spillen an net just for fun. Dir wësst, wat Splatoon am Hannergrond fir e Spill ass. Nintendo huet och bëssen, ech soen och wierklech bësse, probéiert dat als E-Sport opzezéien. Mee wann s du Go for Splatoon Europe Cup gesinn hues, wou den Haaptpräis pro Spiller vun der beschter Ekipp vun Europa eng Nintendo Switch am Wäert vun 300 Euro ass, an du hues elo d'Gamescom lescht Woch gekuckt, wou Destiny Cast géint Mister Feuerstachel 4 Ekippen zesummegestallt hunn an d'Gewënner kruten dann e Case fir d'Nintendo Switch an eben eng SNES Mini Gutschein am Wäert vun 100 Euro, also 300 Euro, 100 Euro. Da froen ech mech wierklech, wisou muss ee sech dann esou do dran steigeren an Splatoon esou kompetitiv huelen? Ech hat wierklech d'Hoffnung, dat mer mam Daniel eben esou kéinten eng Ekipp e bëssen zesummebilden an kloer, et war just for fun. Mir hat Mario Kart 8 Deluxe, mir hunn och d'MKU, déi gëtt och e bësse méi seriö erëm geholl, mee och do, et gëtt näischt fir ze gewannen. Dat ass einfach eng Community, déi fir sech spillt, eng Community, déi sech do zesummenhält an och TL soll do als Community e bëssen dann zesummestoen an tja. Dat ass eben dann erëm esou, wéi ech et hei gesinn, ass Splatoon 2 nach net richteg ausgesucht gi wäert. Mee mir hunn eis och net méi motivéiert gefillt no mat all där Zäit. An wann ech och einfach dat do elo haut gelies hunn, ech hu geduecht, elo geet es duer, elo maachen ech haut de Video an ech erklären eben, wéi mat Splatoon virugeet. Well ech hunn am Fong jo bäi Tell nach ëmmer e bësse sou ze soen, och wann d'Leit net wëlle matzéien, dann ass et leider esou. Mee jo. Also, mir hunn dann nach diskutéiert, de Gilles huet mer och geschriww, wat leeft elo. Ähm, an op dëser Plaz, ech vergënnen et dem Daniel net, als alias Brandon, dat en sech eng aner Ekipp sicht. Ech weess, dat Team Lëtzebuerg elo net déi beschte Spiller a Splatoon op der Welt, respektiv bleiwe mer, bleiwe mer seriö, an Europa sinn, well international spills de net vill Splatoon 2 an Splatoon 1 och scho guer net. Du hues nach manner ze mellen. Mee ech kann awer net ënnerschreiwen, dat mir Vill vun eis, wéi de Pingu oder den Eric oder soss aner Leit wéi de Gilles, schlecht a Splatoon wieren. Fir eis Verhältnisser, an Verhältnisser maachen ech elo mol Klammer op, wat ass dat fir eis? Mir spillen dat alt als Aart Hobby eben niewebäi, jiddwereen huet Uni, Schaff oder Formatioun oder soss alles, ass um Wee fir eng Schaff ze kréien. Mir plangen net fir dat kompetitiv duerchzezéien. An et ass fir eis eben eng Challenge, wa mer eis sonndes owes MKU dohinner sëtzen a Mario Kart, et ass en Itemspill, et ass och e Luckspill, et ass jo offiziell keen E-Sport-Spill, sollt Mario Kart och jee eng Kéier esou Richtung E-Sport goen. Ech hu meng Zweifelen, dat dat wierklech eppes Guddes gëtt. Ech si sou zefridde wéi et elo ass, dat heescht eng Community fir sech. A wann ech gesinn, dass Splatoon 2 dat do wierklech. d'Community sech deelweis och erëm selwer futti mécht. Brëselen ech just de Kapp bäi sou Aussoen. Well d'Situatioun vum Daniel ass folgend, Splatoon 1 huet hien och keng Ekipp fonnt, hien hätt just kënnen eng Ersatzbänk spillen. Dat heescht op Lëtzebuergesch gesot, hie probéiert kompetitiv ze spillen, huet awer Krämpes eng Ekipp ze fannen, well en och do schonn erëm hannendrun hänkt. An dann hues de eben elo de Choix, entweder du spills mat eis schlechte Spiller, nennen ech emol einfach, dass och, hien huet jo esou gedréint, wéilt elo net soen, mir wäre schlecht, mee ech mengen, dat seet jo scho genuch aus, déi Folgerung, du, ech wëll jo net soen, dass de richs, mee du sténks awer esou, mee jo, heiansdo e bëssen iwwerleeën, wat ee schreift, ne. Wär net sou schlecht, grad an der lëtzebuergescher Gaming Community. Jo. Ähm, tjo, an ech hunn eben haut d'Decisioun geholl, geet mir elo duer. Mee Splatoon 2, ech spillen et gären, mee awer ech spillen et och net méi gäre fir ëmmer géint déi grouss Natioun, also déi grouss Ekippen, wéi Takeover, Rising Moon, also ech hu lo Takeover express erwähnt, well déi och wäit komm ware lescht Turnéier. Mir sinn net dofir gemaach, dat huet och de Gilles deemools gesot am Dokument, dat kann ech och hei ënnendrënner verlinken, wou mer e bëssen diskutéiert hunn. Mir hunn Mario Kart, mir sinn och do um ënneschte Wupp vum Niveau, dat soll och mol eng Kéier gesot ginn. Wann do ee vun Tel mengt, e kéint dat an enger aner Ekipp besser maachen, do stinn ech net an de Wéis. Mee brauch awer dann net ze schreiwen, jo dir huet, dir, passt elo op, lo kënnt et, Sekonn, déi do si RIP, Ben a Joé, dir hutt ni den A-Rang a Splatoon krut, e Rang a Splatoon seet och ëmmer esou vill aus, ne, zumools dat en Hackbar ass. An Aner Leit hunn och Splatoon selwer gesot, se spillen net méi mat, an dat ass och hiert gutt Recht. An wëll en ebe gemierkt huet, dat d'Spill net sou eis méi unzitt, wëll d'Spill einfach och gerusht ginn ass, menger Meenung no, an do bleiwen ech dobäi, dat wäert der och an engem Offline Let's Play nach emol matkréien, hu mer halt awer nach probéiert et aus guddem Wëlle fir heen ze maachen, fir déi Ekipp do oprecht ze erhalen. An mir kruten eben elo haut, den 29 August, dann an d'Gesiicht geschriwwen, dat heen elo nemmi wéilt mat eis spillen, wat en och virdru jo net gemaach huet. An tjo, domadder ass fir mech d'Fazit hei komm, nämlech, Den Brandon leaved de Splatoon Kader fir esou kënnen enger aner Ekipp ze spillen. Ok, ënner aner gewësse Konditiounen. An dann ass an déi zweete Fazit, TL ass einfach schlecht a Splatoon 1 souwéi 2. An éierlech gesot, verstoppt gesot, mir sollten am beschte guer net spillen an aus der Fënster geheien. An Wéi gesot, ech sinn zefridde mam ganzen Niveau vun TL. Mir hunn natierlech dann d'Schnëss krut, mee dat sinn och géint Leit, déi 500 Spillstonn vu Splatoon 2 schonn an déi spillen Dag an Nuecht. Ech hunn net déi Motivatioun als 25 järege, 24 järege, am November ginn et eréischt 25, fir Dag an Nuecht e Spill ze spillen. Gitt mer e Grond einfach dofir, fir ee Spill wou d'Haaptpräisser a 6 Méint kanns eng Konsol vun 300 Euro gewannen, respektiv och T-Shirten a Mutzen oder Kapen, mee och fir dat emol ze packen, do si ganz vill Steng ronderëm fir déi nach ze schloen. Also déi Community ass staark, den Daniel ass och staark, mee menger Meenung no net staark genuch, fir do vill ze mellen. Am Kloertext, hee steigert sech elo an eppes eran, giff ech riidaus soen, wat souwisou zum Scheitern wäert riskéieren. Den E-Sport hei am Land souwisou RIP. Do sinn ech och bëssen um mengem Zwiespalt, wann ech heiansdo VGLU a We Live Games oder soss aner Zeenen héieren oder zwee Buschtawen an en F eben. Och ëmmer mengen E-Sport, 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 vergiesst dat Kanner. Dir hat mat Splatoon 2 en plus eng Chance gehat, e Spill wat nach keng grouss Zeen hat, direkt vun Ufank un dobäi ze sinn a mir verléieren do schonn d'Schlappen. An wéi soll ech soen, ech wënschen em op dëser Plaz, ech hunn et och am Chat geschriww, vill Gléck fir seng Zukunft a Splatoon 2, well en dat jo kompetitiv wäert spillen an net méi just for fun. Wou ech am Moment och denken, déi Ausso hunn ech jo emol verstan, da spillt jo och keng Rocket, also keng Splatoon Night mat, ne? Sorry, mee et ass sou. Wann s du net méi aus Spaass kanns e Spill mat Kollege spillen, wéi soll ech, et ass, et ass lächerlech. Et ass wéi wa den Eric och Rocket League, huele mer un, e géif bei Enrage spillen, da géif en och soen, sorry Kanner, mee ech spillen och nëmme fir d'Hell, ech spillen et elo kompetitiv, ech spillen net méi just for fun. Wat ass dat fir e Blödsinn? Dir wësst, ech reege mech net oft op, mee ech hu mer haut geduecht, lo méchs de mol e Video, 20 Minutte laang weis de de Gameplay. An du gëss einfach d'Meenung mol zum Ganzen. An grad dann och de Gilles erëm ze ze unzegräifen. De Gilles war deemools als Platoon een dat vun eise Beschten war, am éischten dee Level 20 hat en hat S plus och deemools krut an en hat seng Grënn och opzehalen. Den Gilles schafft och, en huet säi Liewen an Dänemark, aner Leit hunn hiert Liewen hei, hunn och eng Schaff an hunn och heiansdo Saach, besser Saachen si fir do sech an eppes eranzesteigeren. Ech hoffe just, datt den Daniel alias Brandon sech bësse vläit elo Gedanke mécht, wann ech de Video elo hei duerchginn hunn, wëll hie steigert sech an do eppes eran, wat net méi ze kontrolléieren herno wäert sinn. Ech ginn dovun aus, kompetitiv nennt hie sou déi Top-Ekippen a Splatoon 2, Rising Moon, Extermination, Team Buy, Cream Fresh, wéi se all heesch, ech kennen se och alleguer. Ech hu jo och bësse mat deenen ëmmer diskutéiert fir eis Matcher ze organiséieren. An ech soen d'Rideis, ech gleewen net drun, dass hien elo ganz uewen do wäert matspillen. Hie ka matspillen un engem Niveau, deen ass iwwert eis dann e bësse, soe mer. Also mir sinn, mir sinn Amateuren, dat kanns de oft genuch soen. Da spillt de Semi-Profi an och do huet en näischt ze melle géint d'Profien. Well Splatoon 2 geet jo an d'E-Sport-Zeen héchstwahrscheinlech eran. Wann ech de Choix hätt mat gudde Kollegen Splatoon 2 gemittlech owes ze spillen oder mech an esou eppes eranzesteigeren, ech mengen ech muss dat net äntweren wat meng ech misst déi Fro net äntweren wat ech do giff soen. Ech hu grousse Respekt virun em, mee déi do Zeen ass einfach e bëssen Blödsinn, wëll d'Konsequenz ass eben doduerch mir déi Splatoon Karte mer wollte bëssen duerchzéien am Sënn vun dat mer giffen DSL heiansdo matspillen, dat heescht Sonndes wann d'DSL ass, ass och Sonndes Training wann d'DSL ugeet, ne, klengen Humor muss och sinn. An et ass schued, dann hu mer hei am Land erëm wierklech de Punkt, dann hu mer keng offiziell Ekipp méi, déi bësse probéiert kompetitiv ze spillen a Splatoon 2. Et ass schued, mee mir hunn wierklech d'Motivatioun och verluer no där ganzer Diskussioun. Wa mer gesot kréie vun eisem Squad-Meeschter, vum beschte Spiller aus dem Land, deen Splatoon 2 spillt, mir wären ze schlecht, dann hätt d'Hoffnung mat eis opginn. An do hu mer och mat em diskutéiert, do kann et net sinn, dat heen dann sech dohinner stellt a guer net eis Feedback gëtt, eis guer net opmontert, eis guer net d'Tricker nach méi erkläert a sech einfach zoumauert an alleng wëll spillen. Dann ass en halt en Eenzelgänger. An e muss an enger aner Ekipp spillen, mee dir héiert do scho raus, Eenzelgänger plus Ekipp, eppes wat net wäert fonctionnéieren. En huet gesot, e géif nach MKU als Sub do sinn. Dir héieren, en hält vum AK Dark Deluxe näischt. Ech wäert en nach op der Lëscht stoen hunn, mee e gëtt wierklech och just nach gefrot, wa mer elo e soss wierklech keen hätten. An d'Situatioun bei rtl ass folgend, Mir hunn nach 7, 8, 9 Leit, déi awer Splat Mario Kart 8 Deluxe spillen. Och wa mer do wierklech ëmmer an d'Schnëss kréien, mir verléieren och do oft, mee mir verléieren net sou krass wéi a Splatoon 2, wa mer och géint Leit spillen op eisem Niveau. Do kënne mer eis eben och nach eraussichen, géint wien mer spillen. Dat ass och eng aner Saach. A Splatoon 2 hues du ëmmer déi Brackets an do kënns de da géint déi Bescht, kriss an d'Schnëss, hues keng Loscht méi. Dat wäert him net aneschters goen. Grad wann s de lo sees, gi lo bei beim kompetitive Cast Team sech bewerben. Destiny Cast, all Respekt dat deen probéiert, mee dir wësst jo mat Mario Kart 8 Deluxe huet deen et och probéiert gehat. D'Spill ass am Abrëll rauskomm, mir si lo August respektiv September, dat Team gëtt et schonn net méi. An genau dat nämmlecht wäert och mat Splatoon geschéien. Wann een hei beriwwer ass, wann déi Equipe da ze vill an d'Schnëss kritt, dann hunn déi och keng Loscht méi. An jo, ech hunn virdru gesot am Ufank vum Video, mir wäerte Splatoon 2 um Kompetitiven ophalen. Ech géif et scho bal E-Sport nennen, möchte gern E-Sport, well et ass och keen E-Sport, wann s de just 300 Euro Präisser a Form vun enger Konsol kanns gewannen. Dat soll elo eng kleng Parenthèse sinn fir hei am Land, déi ëmmer mengen, E-Sport hei, E-Sport do, an se kommen ëmmer mat Playstation-Konsolen. Et ass leider esou. Dovunner kanns de näischt kafen am Liewen. Mir spille Splatoon, wa mir Loscht hunn, just for fun. Dat ass d'Wuert vum Joer, elo scho souwisou. Sollen d'Games och sinn, se solle Spaass maachen an net dech do erasteigeren an net méi wësse ween s de bass an och Leit e bëssen do enttäuschen. Oder ech sinn net den eenzegen deen enttäuscht ass vun der ganzer Saach an éierlech gesot och rosen. Ech mengen dat huet elo haut eraushéieren. Et ass einfach fir de Kapp ze rëselen. An äh, mussen halt elo kucken, mir wäerte sou Splatfest matenee spillen, wa mir eng Kéier näischt ze dinn hunn, da gëtt och. Salmon Run zesumme gespillt, e bëssen Ligakampf fir eis, bis mer erëm keng Loscht méi hunn, oder och Standard normal Kämpf. Ech sinn och éierlech, ech wäert Splatoon 2 och viru spillen am Sënn vun de Story Mode gëtt fäerdeg gespillt hei um Youtube Channel. Ech probéiere mech Level 50 och nach ze eropzeschaffen, dat ass och ëmmer esou eng kleng Challenge déi ech hunn. An ech wäert d'Spill verfollegen. Fir mäin Niveau ass dat gutt genuch, aner Leit definéieren dat als schlecht. Dat ass hire Geschmack, do kann ech net vill drun änneren. An et ass eben elo esou, mat dësem Video wëll ech kloer maachen, dat dann Team Lëtzebuerg eben a Splatoon 2 den offizielle Kader sträicht, schonn no engem Mount, wien hätt geduecht. Mir sollt Nintendo jee Turnéieren organiséieren, wou ech och elo e bësse meng Zweifelen drop hunn. Dee muss mat schreiwe vun Team Lëtzebuerg, also déi och elo nogelauschtert hunn. Huet et e Wäert, datt mer do nach eis umellen? Huet et kee Wäert? Mir haten der vill, déi och fir ESL sech ugemellt haten an och net opgetaucht waren. An Centridaus, ech brauch dat och net méi ze hunn, fir mech do ëmmer hinner ze sëtzen. Mir wollte wierklech dem Daniel och eng vill Freed maachen. Ech si erëm haut, ech krut haut hirem bewisen, datt hei am Land däerfs du och net Leit eng Freed maachen. Du muss, du muss no dir kucken. An jo, domadder denken ech, de Video wär sou lues fäerdeg. Dir hutt also elo héieren, wisou, weshalb, warum Splatoon 2 nëmmi wäert stattfannen, well mer alt den beschte Spiller am Land hunn, dee sech och dozou entscheet huet an och seng Meenung geäussert huet, mir wären net gutt genuch. Ech hu se da vum beschte Spiller aus dem Land gesot krut. Ech zéien d'Konsequenzen dorauser an domadder gëtt den ESL oder den Splatoon-Kader gestrach. Mir maache Mario Kart och nach e bësse virun, wann och do eng Kéier de Punkt ass, dat mer soen, dat do huet kee Wäert méi. Mir maachen eis just onglécklech aus diverse Grënn, wat d'Community jo selwer e bëssen am Gaang ass, sech erëm selwer futti ze maachen. Muss ee kucken, wéi et do viru geet. Season 2 probéiere mir awer nach, nodeems Season 1 jo kee grousse Fail war. Mir sinn déi Drëtt gewiescht, Dir hutt de ganze Rapport do, der kënnt liesen. Ech sinn elo net hei fir driwwer ze schwätzen. Rocket League grad esou, gëtt och nach ëmmer gespillt, och wann et op der Switch erauskënnt. Mir sinn och net déi Bescht, mee mir kënnen awer och Matcher do fir eis dominéieren. Mir si Semi-Profis, kanns de alt nennen, mäi Gott. Oder, pardon, mir sinn Amateuren, dat hunn ech jo och nach haut eraushéieren. Vun dohier, Dir wësst elo wat leeft. Ech hunn ee Video hei gemaach, datt d'Leit Bescheed wëssen. An dass een och am Maker Deluxe wëll ech erwähnen. Do musse mer och scho selektionéieren am Sënn vu 5000 VR an en Sub vu 95, 94 Minutten. Dat sinn och Aufgaben, déi sinn net sou schwiereg. Jo, Dir Trichen, déi sinn net sou schwiereg, mee do scheiteren och schonn 50, 60, 80 Prozent aus der lëtzebuergescher Tel-Community. Wéi ze packen, dat mer schlussendlech aus eisen 18, 20 Memberen eng 10, 8 Leit hunn, déi dat nach aushalen an déi et och packen an déi motivéiert sinn. Mee ëmmerhin, dat kréie mer hin. Wéi gesot, mäi But ass et mat TL e bësse Lëtzebuerg och ze vertrieden. D'E-Sport Zeen kanns de souwisou knécken. Mee wa Leit ëmme froen, wou Lëtzebuerg scho läit, wa mir géint Leit spillen, dat ass mir, geet mir scho masseg duer, oder sech eng Kéier Gedanke maachen. Oder besser gesot, wann e lëtzebuergesche Fändel eng Kéier do op dem Turnéier Beemercher oder soss iergend eng Kéier steet. Dat geet mir duer an leider ass et esou, Splatoon 2 Team Lëtzebuerg seng Zeen ass eriwwer. Et ass leider esou, mee ech zéien d'Konsequenzen doraus an ech froen iech elo nach wéi dir et gär wëllt maachen. Just for fun sinn ech och nach mat dobäi. An dir elo sot, dat wär ze vill iwwerdriwwen, du muss et awer nach maachen. Ech hunn kloer gesot bei Splatoon 2 och beim Kader, Ech maachen et nëmmi als Squad Leader, ech maachen et just nach als Organisator, aka ech ginn iech Matcher sichen an ech organiséieren Turnéier fir iech, wou der kënnt matspillen. Ech spillen da mat als Ersatzbänk, do hu mer jo schonn héiere gesi gehat, ech muss direkt erakommen, wann eng Ersatzbänk eng eidel Bänk muss ersetzen. Hust, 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 de Saz vum Owend, ne? An jo, e bëssen Drama, e bësse d'Loft hei op engem Youtube-Channel rausgelooss, mä. Elo e bëssen meng Meenung zum Ganzen héieren. Ech fannt schued. Ech hätt mech jo drop gefreet méi intensiv Matcher esou e bëssen eis ze challengen. Mee ech mengen dann ass dat bescht fir jiddwereen. Fir just for fun, ech kann dat Wuert och scho rëm net méi héieren, et geet scho Richtung Komplikatioun, dat Spill bäizespillen. Och wéi, do soen ech och elo eppes, mir wäerten am September, den 30 September mengen ech ass et, Ech kucken eng Kéier, Moment. Voilà, am 30. September organiséiert Video Games LU. Wat heescht Video Games LU? Den Erik an ech gëtt wahrscheinlech erëm déi Splatoon 2 organiséieren, zesumme mat Leit wéi Enraged an. Vun Tell och, an ech maan een Opruff un Tell Leit, folgend Propos, Ech spille mol éischtens als Ekipp, wëll et wär jo erëm onfair, also mir, dir spillt, well ech si jo da Kommentator mam Eric, dir spillt vläit net am beschten als Ekipp, dir probéiert iech mat aner Leit zesummen ze doen, zu zwee, dräi kënnt der awer nach heiansdo zesumme sinn, an wéi gesot, just for fun wäert déi Night sinn, dat ass de But vun deenen Nighten, an ech hunn et haut richteg héieren, Daniel, dat wär jo eppes wou s du net giss matspillen, och wa mer keng Präisser vun klengen E-Shop-Kaarten oder sou giffen organiséieren. Kanns jo e bëssen der Gedanke maachen, vläit kënnt jo nach e weider Statement vun dir hei an den Youtube Channel. Mee ech gleewen net drun an ech hunn elo haut eng Kéier missen d'Loft rausloossen hei, well ech einfach de Kapp muss rësele mat verschiddene Leit, déi esou quasi egoistesch un dat Ganzt eruginn. Dann muss een eben zréckpochen an egoistesch sinn an de Kader zoumaachen. Schued fir Leit wéi de Brian, mee deen huet och lo säi Gëft ofkrut am Sënn vun déi nei Membere, do gesinn ech och net vill, do gesäit den Brandon och net vill an dat do Chance dran ass. Wéi gesot, eng hallef Stonn Video huet misse sinn. Ech soen iech en décke Merci fir d'Kucken. Ech entschellege mech nach eng Kéier fir déi schlecht Mikroqualitéit, mee ech denken mir kënnen dat elo sou hei stoe loossen. Wéi gesot, RIP Splatoon Kader an Just for Fun. Here we go! Allez, maat gutt, bis nees Kéier. Ciao ciao!